Ne yaptı da aldı seni Ezel? Ne vereceğim dedi. Konuş lan telefon. Niye geçtin lan o tarafa? Biz o tarafı sevmiyoruz ki. Niye geçtin? Ben o tarafa geçmedim Ali abi. Ben hep o taraftaydım. Yapma be. Kanadımı kırdılar, uçamadım anneye. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbahar